Helo, dyma gyflwyniad byr I ap newydd sbon Carlam Cymru sy'n cynnig ffordd hwylus iawn I gael mynediad at adnoddau adolygu. Yn gyntaf, rhag ofn bod rhai ohonoch chi heb glywed am Carlam Cymru, beth ydy o? Wel, casgliad o adnoddau adolygu ydy Carlam Cymru, ar ffurf fideo, sy'n targedu myfyrwyr sy'n astudio ar gyfer arholiadau cyfac ar lefel tygau, uwch-gyfrannol a safon uwch. Mae yna fideos ar gael mewn amrywiaeth eang o bynciau yn Gymraeg a Saesneg, ac mae'r fideos yn cael eu creu gan athrawon profiadol o bob rhan o Gymru. Yn ogystal â'r fideos adolygu sy'n benodol ac yn berthnasol i'r cyrsiau ydych chi'n eu hastudio yn yr ysgol, mae yna fideos ar strategaethau adolygu, sy'n rhoi tips I chi ar y technegau gorau ar gyfer adolygu. A hefyd fideo sy'n rhoi cyngor ar sut I edrych ar ôl eich iechyd yn ystod cyfnod o'r arholiadau a'r iechyd meddwl yn benodol. Felly mae hynny'n bwysig iawn. Ac mae'r holl adnoddau hyn ar gael I chi am ddim. Y peth gorau am yr ap ydy eich bod yn mynd I allu creu rhestr chwarae bersonol o'r fideos sydd yn berthnasol i'r cyrsiau ydych chi'n eu hastudio yn yr ysgol. Felly mae'n ffordd wych o roi trefn ar eich adolygu. Efallai eich bod angen mynediad at adnoddau yn Gymraeg ac yn Saesneg. Os felly, dim problem o gwbl, mae'n hawdd symud rhwng yr adnoddau cyfrwng Cymraeg a Saesneg ar yr ap. Dych chi'n gallu chwilio am fideos yn ôl lefel a phwnc, tracio cynnydd gan nodi eich bod wedi dechrau neu wedi gwylio fideo, a thynnu fideo o'r rhestr chwarae pan dych chi wedi gorffen gyda'r adnodd neu lle nad oes angen yr adnodd rhagor. Ar y sleid nesaf, mae yna fideo byr sydd yn dangos sut mae'r ap yn gweithio. Felly dyma ni, dych chi'n dewis eich iaith ar y dudalen gyntaf, wedyn yn mynd I creu rhestr chwarae, wedyn dych chi'n dewis eich lefel a'ch pwnc, mi fydd yna restr hir o bynciau yn ymddangos, a wedyn dych chi'n dewis y pwnc dych chi am ffocysu arno fo, felly mae bioleg wedi cael ei roi mewn fanna, llwyth o cyrsiau, mae'r cyrsiau bioleg yn dod fyny, a rei mwyaf diweddar ar y top, a wedyn os ydych chi'n sgrolio lawr, mi allwch chi gael mynediad at y rai sydd yn hyn hefyd. Dych chi'n ychwanegu at y rhestr chwarae, wedyn maen nhw'n troi'n wyrdd. Ewch yn ôl i'r dudalen flaenorol, a wedyn mynd I dy restr chwarae, a dyna'r cyrsiau dych chi newydd roi yn y rhestr. Dych chi'n clicio ar y teitl yn y lliw oren I fynd at y fideo. Dyma fo, yr un cyntaf, a wrth gwrs dych chi'n tapio ar y botwm coch yma I wylio'r fideo. Mae yna adnoddau hefyd ar yr ochr dde i'r fideo. Mi allwch chi er enghraifft argraffu copi o'r sleidiau os ydych chi eisiau copi papur. Dyna'r ail fideo yn fanna. A wedyn dych chi'n gallu tracio eich cynnydd, dych chi'n gallu dweud wedi dechrau, wedi cwblhau neu dileu os ydych chi wedi gorffen efo fideo. Fel o'n i'n dweud yn gynharach, mae gennym ni fideos ar strategaethau adolygu, mae pawb yn unigol, mae pawb yn hoffi adolygu yn ei ffyrdd eu hunain, ond mae'r fideos yna yn cynnig tips am y ffordd gorau I adolygu. A wedyn yma yr fideos llesiant, fel o'n i'n sôn, pwysig iawn. Mae'n bwysig iawn eich bod yn edrych ar ôl eich iechyd meddwl yn arbennig yn ystod cyfnod yr arholiadau. Felly, dyna fo, dyna'r ap. Felly, yn olaf, gwnewch y mwyaf o'r drysorfa o adnoddau sydd ar gael trwy Carlam Cymru. Lawr lwythwch ap Carlam Cymru i'ch ffôn heddiw o'r App Store neu Google Play ac ewch ati I greu eich rhestr chwarae bersonol. Pob lwc gyda'r adolygu!